Былыы-былыр айан тахсар күннээх, охтон баран мастаах, уолан бүтэр уулаах, аҕыларкаан тэппэккэркээн орто дойду оҥорбута эбитэ үһү. Бу орто дойдуга сайдылыгы бэбэҕэ урааҥхай саха барахсан аҕалаатар аҕата, саха саарын тойон, үлэлээтэр ийэтэ Сабыйа баай хотон оробуттар эбит үһү. Кинилэр күүстээх-уохтаах, күөнэ кахаччар аттаах күн дьирибинэ бухатыыр диэн уоллаахтар эбит. Тугус былыр суһуохтаах, тоналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн кыыстаахтар эбит. Онтон барбатах булт миинин курдук бырык-сырык хамнаннаах, буспатах мунду миинин курдук бырык-сырык дойду баар эбит үһү. Бу дойдуга сэлэлин ордутугар сиикэй эппэккэ харахтаах, хаспа курдук халдьаaba айахтаах, сохото курдаах Солко булуннаах, абыл да былдьыыстаах, абааһы уол алаадастыы аатыран олорбут. Абааһы да буолла, орто дойду кыраһыабай кыыһы Туйаарыма Кода олус сөбүлээбит, оронолорго санаммыт. Дьэ уонна орто дойдуга ыстаннаран тахсан Туйаарыма Куону суһуоҕуттан сулбу тардан ылан ат самыытыгар быраҕаат, аллараа дойдутугар субурус гынан хаалбыт. Тоҕус буолус суһуохтаах, туоханнаах, ньуурдаах Туйаарыма Куону убайдаата убайа күн дьүбүрүнэн быыһыы барбыт, ол гынан баран абааһы уолун албаһыгар киирэн биэрбит. Дьиэти кэнниттэн Туйаарыма Куону быыһыы үрүмэччи маҕан аттаах өлөн уолан бухатыыр барбыта бүтүн унуоҕур халланан өлөн хаалбыт. Дьонтон туран доҕоттоор, тоҕус былас суһуохтаах туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһы биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дараҕар сарыннаах Чулуруйар Ньургун Боотур барбыт. Дьэ уонна баа уолун уот уһутукааны сүлдьү сынньан, охсуһан кыайан Туйаарыма Куону күн дьирбинэн үрүн уолун быһаан ылан орто дойдуларыгар эргиллибиттэр. Үс саха үүрүүтэ үрдээбит, тоҕус түүннээх күн уруу эйэҕэ буолбута үһү. Руй туску, руй айхал.